Sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Cristo del Perdon, Jesus Babo ning Krus, Kordero, idaun ka para kekeng makasalanan, binasa ka, petera ka, ba keng mipatawaran, alang sala, memayad ka para kekeng makasalanan. Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del Perdon. Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del Perdon. Santo Cristo, Santo Cristo, Santo Cristo del Perdon. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming mapamakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O ing Birhen kekeng patulunan, ikami ing tula ampon kapayapan, Indu ning balen kekang lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan, ding baryos at purug karing kabalengan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampon ding bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag, ding anggang memalen, pigdala mung labag, metula nang dakal keka pasalamat, kasalpantayanan, miunlad, milablab, ing pamikalugud, agad linaganap. O Virgen de los Remedios, damdam ka king kekeng aus. Iligtas mu ke at ikabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunus, panalangin mu ke king Dios. Yabe tala king panalangin tamu ding makatuki king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda, and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray, Ricardo Giao, Jose and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Ken Diala, Eddie Gilas, Angel and Ines Gosum, Ronnie Gatus, Leonora Faharit, Sol Yap, Shaila May Pamintuan, Nina Arian Sebastian, para king birthday nang Riley Enzo Romero. Para king makasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and E.G. Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Erin, Erene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris, and Liza Pineda, Nicolas Dizon, Joshua Angeles, John Alfred, Aliana Marie, Anika May, April, and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, Jeronimo Gatus Jr., Michelle Ann Faharit, Mark Henner Faharit, Arturo Torres Jr., Ruth Ann, Leo, and Ria, Glenda, Rona, Maricon David, Marijo Eusebio, Karen Dolor. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Josie Hinco, Terry Davis, Fatima Daliman Lutak, Marcos Sunglao, Ines Gosum, Ramses Tala, Yolanda Malasique, Romeo Lasco, Roberto Guevara, Gloria Roman, Teddy Serrano, John Gabriel Serrano, Estela Dalugdugan. Para king kapayapan ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Rosa, Prudencio, Joland, Rodolfo, Lucia, Lucila, Pacifico Sr. and Jr., Felipe, Estrella, Gemma, Columbina, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ruben Sr., Anita Chipe, Ernesto Kayanan, Nicasio Arcilla, Simeon Tayag, Conchita, Maria, Pedro, Maximo, Wilmar, Genaro, Encarnacion, Mylene Lopez, Ireneo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Paulina, Florentina, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Jesus, Dolores, Joaquin Senior and Junior, Juanita, Ruel, Mariano, Paula, Dolores Castro, Victoriano Cabusao, Adoracion, Domingo Muñoz, Mercedes, Mariano, Jimmy, Leonardo, Enrique, Gloria, Francisco, Michael Angelo, Pedro Salonga Junior, Alejandra, Ruben, Lydia, Mervin, Dionisio, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. tamu kaya. Metung yang Dios, metung yang Ginu, metung yang binyag at Espiritu. Metung yang Dios, metung yang Ginu, metung yang binyag at Espiritu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Metung tamu king Ginu Jesus, itamung pekakatawan na, mabunduk ya kayang itamu, kayang lugud keti king yatu, mabunduk ya kayang itamu, kayang lugud keti king yatu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Sala kekatang gulutan, ing bayung bie yang arapan, turu ning Ginu inang tugyan, ban kayarian na yang datang. Turu ning Ginu inang tugyan, ban kayarian na yang datang. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. Tara, samban ya, samban taya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu, Among. Sisian tala ngan pu ring kekatang kasalanan, manigapu tamu king pakalulu na ning Apung Ginu, ban matampang talang tanggapan ring banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu, pakalulu. Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu, Ginu, pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios. Ibpang mayupaya, Ginu at Apu, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak na ning Ibpa, ligaya ning Dios, ing kapantas-pantasan a king yatu, kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ikang milalako karing kasalanan ning yatu, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Ikang milalako karing kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing panalangin mi. Ikang makalukluk wanan na ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu at kakatas-katasan, Jesucristo, ning Espiritu Banal, king ligaya na ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya ning Dios, kakatas-katasan, king yatu, kapayapan karing taung kayang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung i Jesus, tinggap na ing keyang misyun, agyang bang iti at danan ning kamatayan king metung a krus. Tatakut ke king krus. Daptan mung patukyan mu kami kang Jesus kekaba ning dalan. Bustan mung ipanalangin na ke ning Anak mu, ban e mina ing kasalpantayanan mi, at mikatetagan keng ganap karing sakripisyung munye bie karing aliwa. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Meyamuyut ku keka, O Ginu, at kaburian ku naman ing pangayamuyut ku keka. Mas masikan ka kanaku, inya mesaul ku sikanan keka. Metung ku ngening pikalian da ding patingapun at pitaru-taru ning balang metung. Balang ukdung magsalita ku, kailangan kung kulisak at ngakung kukulisak. Katampalasanan at kasiran ing karampatan, uling ing amanu ning Ginu alang pepasari kanaku, nune kamuran, kalibakan king kekaba ning balang aldo. Maralas kung asabi, e ku ne isipan ing Ginu, e ku ne banggitan man ing keyang lagyu. Dapot balamu atin waring aping mikakaluku busal ning pusu ku. Anti waring mikakaluku karing busbus kung butul. Matitikal kung mamigil kaniti, e ku ne agyung pigilan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Keka kaladua ku mauya, keka, o Ginu ku at Dios ku. Keka kaladua ku mauya, keka kaladua ku mauya. Keka kaladua ku mauya, keka, o Ginu ku at Dios ku. Keka kaladua ku mauya, keka kaladua ku mauya. O Dios, ika ing kakung Dios, tune ra kang pagdulapan. Ing mabilug kung pangatau, mauya keka. Ing kaladua ku pagnasan na ka. Mengari kung melangi at mengabitak, agabun mau keka. Keka kaladua ku mauya, keka, o Ginu ku at Dios ku. Keka kaladua ku mauya, keka kaladua ku mauya. Paintulut mung akit da ka king banal mung santuaryu. Pakit mu kaku kaligayan mu't kayupayan. Ing lugud mung alang kupas, mayap yang e palake ning bie ku. Inya pupurian da ka. Keka kaladua ku mauya, keka, o Ginu ku at Dios ku. Keka kaladua ku mauya, keka kaladua ku mauya. Pasalamatan da ka kekaban ning bie ku, at manalangin ku keka. Ing kaladua ku kumabsi ya antimo neng ating piesta. Dalitan da ka karing mangasayang kanta ning kapurian. Keka kaladua ku mauya, keka, o Ginu ku at Dios ku. Keka kaladua ku mauya, keka kaladua ku mauya. Uling parati mu kung saupan king lilung ding pakpak mu. Karin masaya dalit ku, keka e ku bisang kawani. Uling lilig Iligtas da ku ring gamat mu. Keka kaladua ku mauya. Keka, O Ginu ku at Dios ku. Keka kaladua ku mauya. Keka kaladua ku mauya. Keka kaladua ku mauya. Keka, O Ginu ku at Dios ku. Keka kaladua ku mauya. Keka kaladua ku mauya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad ku, king uli ning maragul nang lunus ning Dios kekatamu, ipakisabi kung mayap kekayu. Samban ye king kapamilatan ning pamidaun yu karing kekayung katawan, anting mabie at banal a ain, tune babie tula king Dios. Iti ya ing tune kapanyamban a sukat yung idaun keya. E kayu makiapus king lakad ning yatung iti, nune ibayu yu ing kekayung panugali, king kapamilatan ning pamagbayu yu isip. Kaniti yu atuklasan ing kaburian ning Dios, at akilala yu nung isanu ing mayap, at ing katanggap-tanggap, at ing ganap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Katutuan, O Ginu, ing amanu mu, pabanalan mu kami king katutuan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Manibat na kanita, pepakilala nang Jesus karing keyang alagad ing kailangan yang munta Jerusalem at dumalan dakal a kasakitan king gamat ding makatua ning balen, ding pamuntuk ding saserdote at ding eskriba, at ipapate re. Dapot king katlung aldo, mipasubyan yang mie. Tiki neng Pedro king metung a suluk at nganang tinutul keya, "Ginu, e na sa ipaintulut ning Dios yan. Kapilan man e sukat malyari keka ing makanyan." Inarapan neng Jesus i Pedro at ngana keya, "Mabating ka, Satanas! Metung kang bisang munye sagabal kanaku, ing pamisip mu e king Dios, nune king tau. Kaybat na nita, sinabi nang Jesus karing keyang alagad, Nung ing ninuman bisa yang tuki kanaku, sukat nang isakwil ing keyang sarili, pusanan ne ing keyang krus, at tuki ya kanaku. Uling ing ninumang bisang sagip king bie na, mawala ya keya. Dapot ing ninumang ibating ne ing bie na alang-alang kanaku, akit ne. Nanu mo pin ing apala ning tau, nung abandi ne ing mabilug a yatu, dapot mawala ne man ing bie na? Kabud mete ya ing tau, ala yang akarapat nanuman para abawi na ing bie na. Ing Anak ning Tau, datang ya kambe ning kayupayan nang Ibpa na at antabayanan de ring keyang anghel. King panyatang na, ablasanan ne ing balang metung agpang king keyang depat. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pung pasibayu kekatamu ngan. Manyaman pu ing mabibie. Amen? Manyaman. Masarap ang mabuhay. At iti apapansinan taya mu naman, potang king aldo-aldo pamibie-bie tamu, antimong migising kang maranun, magalmusal, manyaman kakanan, mangan kang sinangag, tusinu, kabang ilup-ilupan me ing mapaling kape, at sabi mu namu king Apung Ginu, Ginu, kanyaman ing bie. Napun pu, atyu ku king terrace ning Arsobispado, king Chancery. Makalukluk ku pu, kabang angin-anginan da kung bagya-bagya. Linukluk ku keta lele, mimilup kung tsokolating baterol. Ngaku king Apung Ginu, Ginu, kanyaman ing bie. Balu yu pu nanu milyari? Boom! Linindul masikan. Ngaku king takut ku, Ginu, joke mu pu, tsaka ku meko ketang terrace. Minuran, masikan-masikan. Biglang minuran. Maybe, atin ya sigurung pasabi ing Apung Ginu kanaku. Atin ya buring sabian, siguru mekad ngana, Among, mag-enjoy ka, magsaya ka king bie, samantalang ring papastulan mu, miyalbugan la. Maybe God wants me to realize that, yes, I want to enjoy life, but I also need to be sensitive that there are people suffering. And also realize that life is a mixture of happiness and sorrow. Ing bie, halu yang saya ampong lungkut. Pakanyan namu pu ing panabili nang Jesus king ebanghelyu tamu ngeni, karing keyang alagad a bisang tuki kaya. Ngana, ninuman kekayu ing bisang tuki kanaku, pusanan ye ing krus. Mamusan kayung krus. If you want to follow Jesus, it is not easy. E masaya ning minsan. We need to carry the cross. It will be a burden. But that burden is meaningful. Ken ke buburing akakit ing krusipiyu tamu. Anya pung anak ku, mayama kung manakit king krus. Bakit? Kasi o yan pu ing tuturu ning mestra ku. Mathematics, plus sign, positive. Ing krus, ugis yang plus sign. Later on, I realized also, kabang tutua, despite the negativities ampong crosses a dadalan ku king pamibie-bie ku, these crosses are also, will make also my life positive. Maging positibu ya rin ing pamibie-bie ku. Yes, we carry the cross, but it will always bring positivity in our lives. Makananu man pu kabayat ing bibitbitan, magdala ya pa neng kanawan iti king bie. Apapansinan ku mu pu, o bakit maralas ring misasakitan at magdalang krus king bie ra, apin retang taung mayap at ustu gagawan. Ot ila pang misasakitan, reng taung masaleseng magobra, apanaligan me, masipag ya, pero ila pang masisira kareng kayabe da king obra. Reng asawang malugud, magkasakit, magpursigi para mu king pamilya, ot maralas, ila pang malalakwan ampong mayayabusu. Reng taung kapilan man, e menako, e mengurakut, ot ila pang masisira lagyu. O bakit pu nung ninu pang darapat mayap, ila pang mas lalung misasakitan? Keni ya mu pu patutuanan ring amanu nang Jesus king ebanghelyu tamu ngeni. Uling ilang tutung disipulu at alagad na ning Apung Ginu. That it's true. To follow Christ entails suffering. To follow Christ, they need to bear and carry the cross. O ini pu ing e na aintindian Pedro. Peter doesn't understand this. Anyang dimdam ne pu i Jesus a mengamanu, balu yu, mumunta na ku Jerusalem, ban kanita panasakitan da na ku, ban kanita mipaku na ku king krus. Nganang Pedro, Ginu, e pwede. E pwedeng malyari keka yan. Peter doesn't understand what it meant to be the Son of God. He even doesn't understand what it meant to be a disciple. Siguro para kaya, to follow Christ meant power and dominion. Susuyu ku king Apung Ginu, kailangan e ku misasakitan. Susuyu ka king Ibpa, kailangan pane kang masaya. Ginu, Jesus, susuyu ka, ot ika pang misakitan at mipaku. Peter doesn't understand that the cross is a pathway to glorification. Ing kasakitan, o iting magdala kaya king kanawan. Anya, kekayu pung sisimba, e kayu migaganaka potang misasakitan tamu, potang ating problemang daratang, uling milabas mu rin. E naman pu kabang-kaba atyu ken ing problema. Minawa mu rin. Kalupa ning uran at bagyu. Ing bagyu, e naman kabang-kaba mumuran. Tutuknang mu rin. Kayari tang mebagyu, nanu ing akakit tamu? Mumusbung la reng bulaklak. Flowers will bloom. Atin ku pung blines last month, mete ya. 7 years old ya pu ining anak a blines ku. Kabang be-bless ke pu, mangaga yang alang patugut ing ima, ing pengari. Mipagstorya kami pu kayari ning blessing. Ngana kanaku, Among mete ya pu uling melunod ya. Mag-swimming ke pu, e ku pu amalayan, ala ne. Atyu ne pu pala ketang pekamalalam a lugal. Nya, nyang ikit ku ne, Among, ala na. Among, neng minsan e ku aintindian yang dili kung anak, o bakit kinua ne pa ning Apung Ginu? O bakit kinua ne pa? E ku pu makabulad, uling e ku balu nanung sabian. Ngana na pu kanaku nitang pengarima, Among, siguru pakanyan ing penamdaman nang Maria anyang ipaku da ne i Jesus king krus. Ing mismung anak na, akakit ne, makabalube ya king krus, mete ya. Masakit pu para kang Maria. Mekad ya ku, Among, makisan metung ku mu king kasakitan nang Maria. And I believe, atin yang paintungulan ing anak ku naman. Nung makananu ing Maria, inisip na na atin yang paintungulan i Jesus, that after 3 days, He will rise again. Paniwala na pu nining pengaring babai that his son will also resurrect. Subli ya naman mie. Siguru kayabe na ne ning Apung Ginu. And this is an example of an experience of glorification. Ating sakit king bie, ating bayat, pero e na buring sabian, oyni na ing kasusukdulan ning bie. O yan ing krus, akakit taya. Pero tandanan yu, ing kuwentu nang Jesus, e ya mepupus king krus. There will always be an experience of resurrection and glorification. Pakanyan mu naman king bie tamu. Ing problema, aliwa ya ing kasusukdulan ning bie, but the experience of glorification, the experience of happiness. God will liberate us. God will heal us. God will help us and console us. Anya asabi ta namu pu, manyaman ing mabibie. Masarap ang mabuhay. Kasi, agyang masakit ing bie, agyang ating problema, balu tamung atyu ya ing Dios a mamantabe kekatamu manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan ta king Ginung Jesus, ing bayuan na ing kekatang pamisip, ing pagkaluban na katang tetagan misakwil karing kekatang sarili, at alang takut mamusan king krus, potang kailangan. Nga tamung sumabi, Ginu, ika ing bie at pamanyubling mie. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang atin taung pipilit dang patupad ing kaburian da karing aliwa, ituru mung gumalang karing kalupa rang tau, o Ginu, at tanggap king ding aliwa malaya la't makabukud. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang atin taung e bisang munye king karelang sariling paganaka mu karela, O Ginu, ing tinggap da ing sabla ibat keka. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang atin taung magnasan dagul ing panakitan da, ituru mu la, O Ginu, ing dagdagan da ing sasaup da. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang atin taung mimisip king ing sabla malyaring saliwan, ituru mu la, O Ginu, king ing bie e malyaring masali. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang atin taung mamatul karing aliwa agpang king pibandian da, ituru mu karela, O Ginu, ing atulan mu la agpang king karelang pamibiebe. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Potang atin taung mamawad kekang gawan mu ing kaburian da, ituru mu karela, O Ginu, ing pagdulapan da pa ing kaburian ning Ibpa. Inya ngaming manalangin. Ginu, ika ing bie at ing pamanyubling mie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, aduan tamu ring sariling kapagnasan. Ginung Jesus, binating mu ing bie mu ban iligtas mu kami. Bayuan mu ing dalan ning kekeng pamisip, ban ding pamalak mi, tukyan da ing dalan ning Dios, at e ke maging sumbagal king kekang tangka. Manatili kang kayabe mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang iting banal a daun, iyatad na kekami ing kekang kasaplalan, at gampanan karing pusu mi ing pangaku nang kaligtasan. Ipagkalub mu iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, pauli ning lugud na king palpikasalan tau, beba na ing keyang sarili, ban mibait king metung a birhen, king pamailasa na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sabrang koro ring anghel karing banua, daralit ming keka ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang kakanta. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu a Dios yang mayupaya, mipnu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami mapalyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari, diakono, at ring sablang tinipun mu kaniting kabengian. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe ring apostol, ding sablang santu, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, apurian da kata paligayan king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting mikakapatad kang Kristo, manalangin tamu pu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekatamu ngan. Iti ing katawan nang Kristo, ing kekatang Kordero ning Dios a dinalan kasakitan, mete para kekatamu king krus at mibangun ibat king kamatayan. Mapalad tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ginu, babayu mu kami king kekang altar, kapamilatan ning tinape ning bie. Mananu na sanang iting pamangan, pasiknangan na kami king lugud, at saupan na kaming sumuyu keka king balang metung at metung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Mayap a bengi pu.